Багъалы джамагъат, Аллаху Субханаху Тааля адамны тюрлю-тюрлю сезимле бла, тюрлю-тюрлю итиниуле бла, излемле бла джаратхан. Ол излемле бла кёбюсюнде алагъа тийишли болмагъанлайына, бирде алагъа тийишли болургъа кюреше, адамла не тюз, не терс джолну ызларгъа болалла. Бу да бизни халкъыбыз Аллаху Субханаху Тааляны адам улусуна салгъан муратына хар этгени бла тийишли болуп джетишип туралмайды. Туралмайды деген заманда сылтау берирге кюреше айтабыз. Алай турургъа излемейдиле десек, кертирек боллукъду. Джашагъан дуниясында Аллаху Субханаху Тааляны буйрукъларына, джолуна къайсы кёзден къараса да, кёбюсюнде уа кереклича кёзден къарамайдыла. Аллаху Тааля адам улугъа салгъан муратына джетмейдиле, джетерге да кёбюсюнде излемейдиле. Кеслери ёлюп кетгенден сора ызларындан бир зат болурун излейдиле. Ызындан къалгъанлары, джууукълары, ахлулары, сабийлери аланы ызларындан бир уллу, деменгили затла ашырын сакълайдыла. Аны юсюнден кёп таурухла да джюрюйдюле. Къайсы тюздю, къайсы ётюрюкдю? Алай аны тюзлюгюнде, ётюрюклюгюнде тюйюлдю хапар. Хапар адамланы сезимлери анга тыяннганы, анга кетгениндеди ауруубуз. Ёлгенден сора бизге этилликди, боллукъду дегенни сакълагъан, аны да терс магъанасы бла ангыларгъа кюрешген. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам а бизни Аллаху Тааля анга берген шериатында башха джолгъа юйретеди. Ахыратынгы сен кесинг ишлейсе, дейди. Ким эсе да бир, къачан эсе да бир этерикди деп угъай, ахырат джолунгу сен ишлейсе, кесинги ахыратынгы Аллаху Тааля санга берген дуниянгда къудретинг бла, байлыгъынг бла, джарлылыгъынг бла, билиминг бла, джахиллигинг бла, саулугъунг бла, ауругъанынг бла, Аллаху Тааля не берген эсе да, ол бергени бла ахырат джолунгу ишлеген. Олду динни баш магъанасы. Аллаху Субханаху Тааля дуниябызны бизге бергенди ахыратыбызны ишлер ючюн. Дуниянгда не ишлесенг да, ахыратынгда аны табарыкъса, дейди. Аны ючюн халкъны ичинде джюрюген терс акъылланы, терс оюмланы, сезимлени, былайда джумушланы юсюнден бармайды. Джумушла бюгюн бардыла, тамбла джокъдула, бюгюн бир тюрлю этилинелле, тамбла башха тюрлю этилинелле, тёреле, адетле тюрленип баралла. 50 джыл мындан алгъа болгъан адетни орнуна шёндю башха адетле чыкъгъандыла. Биз адетле бла кюрешмейбиз. Адетле келе, кете туралла. Келгенлерича кетген да этерикдиле. Алай адамны сезими ол терс адетлеге да, терс тёрелеге да анга хазыр джерни хазырлагъан, тамыр иерге болушхан ол адамны терс акъылыды, тапсыз джанына баргъан сезимиди. Аны тюрлендирир акъыл бла Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бир хадисин айтыргъа излейме. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «سبع يجري للعبد أجرهن وهو ميت في قبره». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Джети зат, — дейди, — джети затдан адамгъа сууаблыгъы барып турады, ол а къабырында джатып, ёлюп джатып тургъан кезиуде», — дейди. Адам ёлюп къабырында джатып тургъан кезиуде ызындан баргъан сууаблыкъ джети зат барды, дейди. Энди бу хадисде жетисин сагъынады, алай башха хадисле да барла, ала жетиден кёпдюле, алай юлгюге келтиргенибиз. Биз излеген а ол тюйюлмюдю? Бизни халкъыбыз излеген а ол тюйюлмюдю? Ёлгенимден сора барсын деп. Алай былайда бир жукъчукъ барды. Ол сен ёлгенден сора къабырынгда жатып тургъан заманда сени ызынгдан барлыкъ сууаплыкъны сен этерге керексе. Сау заманынгда сен урлугъун салып кетериксе. من علم علما أو أجرى نهرا أو حفر بئرا أو عرس نخلا أو بنى مسجدا أو أورث مصحفا أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: ким илмугъа юйретсе да, дейди. Ол жети затны санайды. Ёлгенингден сора да сууаплыгъы санга барып турлукъду. Алай сен аны жашауунгда этерге керексе. Биринчиси, илмуну юйретип кетсе, дейди. Биреуленни бир илмугъа юйретесе. Шериат илму эм илмуланы сыйлысы, Аллаху Субханаху Таалагъа жууукълашдыргъан, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетине тийишли болгъан жаннет жолун юйретип кетсенг, намазгъа юйретесе, оразагъа юйретесе, абдезге юйретесе, бир дуа этерге юйретесе, бир тилекни юйретесе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан келген, къайсы да болсун, не да болсун, уллу, кенг, гитче, такъыр, терен, къаллай илмунг бар эсе да, ол илмуну юйретип кетген. Юйретилиннген илму, аны бла хайырланып тургъан къадарда барып турлукъ сууаплыкъ, дейди. Не да сууну бардырса, дейди. Сууну бардырса, бахчаланы, терек бахчаланы сугъарыргъа, бир жерден бир жерге суу тартхан, илпинле ишлеп суу тартхан. Ким сууну бардырса да, дейди. Не да шаудан къазса, дейди. Не да терек салса, дейди. Не да межгит ишлесе, дейди. Не да ызындан мусхаф, Къуранны къоюп кетсе, дейди, халкъ окъурча, хайырланырча, дейди, не да ызындан анга ёлгенден сора истигъфар этген уланны къоюп кетсе, дейди. Ол Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам санагъан жети зат да сен къояргъа керексе. Сен этерге керексе аны. Ызынгдан къалгъан сабийлеринг, къарындашынг, эгечинг, атанг, ананг, ол сен жыйгъан ахчадан манга садакъа этерикдиле, хуржун этерикдиле. Аны юсюне хапар бармайды. Этселе, тийишли жерине салса, ол да ахшылыкъды. Алай, ол сен кесинг этип кетген олду мурдор. Акъылыбызны биз анга бурургъа керекбиз. Ызыбыздан къоюп, ызыбыздан къалгъан а, ол бизники тюйюлдю. Алайчыкъны кёплерибиз ангыламайбыз, ангыларгъа излемейбиз. Ол сен жылла бла банкда жыйып тургъан пенсиянг, малчыкъларынгы сатып туруп жыйып тургъанынг, мени ызымдан садакъа этсинле деп къоюп тургъанынг, ол сеники тюйюлдю. Ол сабийлерингникиди. Сен ёлгенден сора ала ол сагъатлайына кебинлик багъасын чыгъарсала, жуугъанынга, асырагъанынга, къабыр къазгъаннга кереклеринге чыгъарсала, ёнкюнчюнг бар эсе, ёнкюнчюнгю тёлеселе, андан къалгъаны сеники тюйюлдю. Къалгъаны барысы да ызынгдан къалгъанланыкъыды. Аны ючюн ол садакъа этеме десе, ол сени ахчангы этмейди. Ол кесиникин этеди. Сюйсе этеди, сюйсе къояды, борч тюйюлдю анга санга садакъа этген. Нек дегенде, мюлк аныкъыды. Къыйналгъан сен этгенсе, терлеген сен этгенсе, жыйгъан сен этгенсе, алай хайырындан санга бир зат да барыкъ тюйюлдю, ызынгдан къалгъан уланынг, къызынг, киминг къалгъан эсе да, ол кеси сюйюп береме десе, берир. Алай тюйюл эсе, ол сеники тюйюлдю. Аны ючюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизни кеси къолубуз бла этерге юйретеди. Илмугъа юйретген. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها». Аллаху Субханаху Тааля айтады: ёлюп тургъанлайына биз анга жан салгъанбыз, дейди. Сора биз анга жан салгъанбыз, сора ол адамланы ичинде нюр бла айланад, дейди. Энди жахил болуп тургъан заманында, илмусу болмай тургъанлайына, биз анга илму бергенбиз. Илму ол нюрдю, нюр бла халкъны ичинде айланад, дейди. Ол бла, ол илмудан юлюшю болмагъанлайына, къарангылыкъда, зулмучулукъда айланнган, андан къалай чыгъаргъа да билмеген экиси тенг боламыла, дейди. Илму бла айланнган, илму бла салгъан затын керекли жерине сала билген. Жахиллик, ол адам улуну эм уллу душманыды. Нек? Не этгенин, къачан этгенин, къалай этгенин билмейди. Къыйынын керексизге, исрафлыкъгъа жоюп турады. Кесин ахшы жумуш этген сунуп турады. Ол а исрафлыкъда кюрешеди. Кючю да, къарыуу да, мюлкю да, ёмюрю да кетед. Къыямат кюнде этген ишинден бир хайыр да жокъ. Нек? Жахил эди. Кесин тюз этген суннганды да, диннге къошакъла бла кюрешгенди, кёзбаулукъла бла кюрешгенди, этген жумушундан Аллаху Тааланы аллында бир тюрлю хайыр кёрмегенди. Илму ол нюрдю. Аны ючюн бир атлам эте эсенг да, эки атлам эте эсенг да, илму бла этген. Аллаху Таала нени сюеди? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам нени юйретген деп тинтген. Экинчиси, суу бардыргъан. Суу бардыргъан. Хар жерде да уллу суу барады. Уллу болсун, гитче болсун. Ол суудан илипинле этип бахчаланы, терек бахчаланы, адамланы керекли жерлерин сугъаргъа илипинле ишлеген. Сууаплыкъ иш. Манга керекди деп угъай, халкъгъа керекди, бусурманлагъа керекди деп, кесини къыйыны бла тартып кюрешген. Айта тургъанбыз Харун Рашидни юйдегисини юсюнден. Иракдан Меккагъа суу тартханын. Иракдан Меккагъа суу тартханды. Илипинле бла, къум ичи бла, ташла ичи бла, ташдан илипинле ишлеп суу тартхан эди. Аны ызлары бюгюн-бюгече да турады. Суу ичи бла суу бармай эсе да. Ненча жылны, ненча жюзле бла жылны аны бла суу барып тургъанды. Ненча бусурман аны бла абдез алгъанды. Суусаплыгъын къандыргъанды. Бахчасын сугъаргъанды. Ол тиширыугъа къаллай бир заманны ичинде ахшы тилекле, сууаплыкъла барып тургъанды. Аны кибик юлгюле кёпдюле. Сууаплыкъ иш этерге сюе эсенг, аллай бир зат къура. Бизни эллерибизде уа ол затлагъа жарлылыкъ озуп турады. Шаудалла къазгъан, адамла хайырланырча, ичерча суу тартхан. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «من حفر ماء لم يشرب منه كبد الحر من الجن ولا إنس ولا طائر إلا أجاره الله يوم القيامة». Ким къазса да, дейди, шаудан, сора андан жаны болгъан бир зат, адам болсун, жин болсун, чыпчыкъ болсун, ичсе, дейди, Аллаху Субханаху Таала аны сакълар, къорулар къыямат кюнде, дейди. Анга кёре хадисле кёпдюле. Эм уллу садакъа неди деп соргъан заманда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам суусап болуп тургъаннга суу ичирген, дейди. Тёртюнчюсю, терек басдыргъан. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة». Къайсы бусурман терек салса да, неда бир битим салса да, дейди, сора ол терекден, ол битимден не адам, не хайуан, не чыпчыкъ ашаса, ол анга садакъа болур, дейди. Садакъамы сюесиз? Садакъадан сууаплыкъ барсамы сюесиз? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юйрете турады. Алай бизни палахлыгъыбыз недеди? Биз сыртны терлетип, бираз кюрешип, ахыратыбызгъа сууаплыкъ затны ишлер ючюн Аны ишлемез ючюн, анга къыйын салмаз ючюн, къайда да болсун башха жолланы ызлап кюреширикбиз. Ол биз ызлагъан жерде уа жол жокъду. Анда уа хайыр жокъду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Къыйын салыгъыз да, ол салгъан къыйыныгъызда ахыратыгъызда хайырланыгъыз», — дейди. Бешинчиси, ким межгит ишлесе да, дейди. Межгит, бу биз тургъан межгитни ким ишлегенди? Кърал? Угъай. Биреулен келип, ахчаны тёгюп, магъыз депми къойгъан? Угъай. Хар ким да, хар ким да къолундан келген бир зат берип, бири ахча берип, бири ишлерге керек затланы берип, бири кеси келип ишлеп, халкъны къыйыны бла, сизни къыйыныгъыз бла, неда сизни кибиклени, былайда болмасала да, аланы къыйынлары бла ишленнгенди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة». Ким межгит ишлесе да Аллаху Тааланы разылыгъы ючюн деп, межгит ишлеген, межгитге ишленирине себеплик этгенди. Ахчасы бла, къол къыйыны бла, ташы бла, юзмези бла, неси бла да. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ким межгит ишлесе да Аллахны разылыгъын излеп, — дейди, — Аллаху Таала анга жаннетде юй ишлер», — дейди. Аллаху Таала анга жаннетде юй ишлер, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн деп, межгит ишлерге къыйын салгъаны ючюн. Ненча адам намаз этеди, ненча адам уазгъа тынгылайды, ненча адам дерсге тынгылайды, ненча адам келип межгитде жюрек рахатлыгъын табады. Аны сууаплыгъы барысына да, барысы да кимге барады? Ким къыйын салгъан эсе да. Бу межгит а сюелип турлукъду, Аллах айтса. Жылла бла, 10 жылла бла. Къарай-къарай турса, Аллаху Таала буюруп, 100 жылда, аллай бир заманны ичинде сени ызынгдан къалгъан жашынг да, атанг да, ананг да, къарындашынг да, эгечинг да унутурукъдула. Межгитден баргъан сууаплыкъ сени унутурукъ тюйюлдю. Шаудандан баргъан сууаплыкъ сени унутурукъ тюйюлдю. Чагъа тургъан терекни кёгетлери сени унутурукъ тюйюлдюле, ахлуларынг сени унутуп тургъан заманда. Алтынчы, Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы китабын, Къуранны алып биреуленнге берген, межгитге салгъан. Окъусунла, хайырлансынла деп, андан барып тургъан сууаплыкъ, ол къаллай бирге дери турса да, къаллай бирге дери хайырланып турсала да, аллай бирни сууаплыкъ барып тургъан. Анга кёре дин китапла, адамны диннге юйретген, абдезине, намазына, Аллаху Тааланы таныргъа, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сирасын билирге юйретген китапла, ала барысы да сууаплыкъны эшиклериле. Аны ючюн межгитге кирген заманда телефонланы алып, телефонла бла Къуранны окъургъа кюрешгенле бардыла. Хау, сен окъуйса, алай межгитде мусхафла башлары букъу басып турады. Ол мусхафны ал да, андан ачып, андан окъу. Китапдан окъу. Ол межгитге кирген сагъатынгда мусхафдан окъу. Бир аят окъуй эсенг да, эки аят окъуй эсенг да, аланы букъу басдырып турма, аладан окъу. Салгъаннга да сууаплыкъ барсын. Ол китапдан хайыр болсун. Андан сора ызыбыздан къалгъан ахшы тёлю. Ол а эм уллу сууаплыкъларыбыздан бири. Эм кёп къыйын салыннган олду. Терекден да, шаудандан да, суу тартхандан да, межгит ишлегенден да эм уллу къыйын сабийлеге салыныргъа керекди. Эм къыйын да алагъа салынады. Алай аланы кереклисича къыйынынгы салып ёсдюре билсенг, Аллаху Тааланы таныта билсенг, сен ёлюп кетгенден сора, кеслери къарт болсала да, «О мени Аллахым, мени атам бла анам мени сабийликде къалай ёсдюрген эселе да, манга къалай къыйын салгъан эселе да, о мени Аллахым, сен алагъа жазыкъсын, сен къабыр азабындан сакъла, сен жаннетлеринге кийир, сен алагъа рахматынгы бер», — деп тилек этип турлукъдула. Аллыбызда къартла да анга шагъатдыла. Ата бла анагъа жокъду, баласыны аллында уллуду, гитчеди. Кеси сау къадарда ата бла анагъа тилек этип турлукъду. Аны ючюн алагъа салгъан къыйыныбыз, ол ызыбыздан тохтамай барып тургъан ахшы сууаплыкъладан бириди. Аллаху Субханаху Тааля бизге рахматлыкъны эшиклерин кенгнге ачады. Тюрлю-тюрлю затла бла себеп этеди. Биз гюнахларыбызны кечдирирча, ызыбыздан кесибиз, китабыбыз жабылгъанды деп, къолубуздан, чархыбыздан жугъубуз келмейди деп, къабырда жатып, къурт басып тургъан кезиуюбюзде, бизни жаныбызгъа сууаплыкъ барып тургъан себеплелле. Ол себеплени этерге кюрешип, аладан кесибизге хар ким да, бири болсун, экиси болсун, ючюсю болсун, андан кёбюсю, хар ким да къудретине кёре, ол сууаплыкъ эшикледен кесибизни ахыратыбызгъа ачалсакъ, Аллаху Субханаху Тааляны аллында даражабыз бийикдеди. Аллаху Тааля ол даражадан барыбызны да кем этмесин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله يا فوز المستغفرين.